Hayi ngoba ngingcono, hayi ngoba ngenze kahle, ukuthi nje ngithandiwe, hayi ngithandiwe, hayi ngoba ngingcwele kakhulu, nami ngiyahluleka endleleni, ukuthi nje ngithandiwe, hayi ngithandiwe, nami namaphuthami, kodwa inkosi ayingibaleli wona. Ngithandiwe, hayi ngithandiwe. Sikhathi eside bengihlupheka, bengihleka, nengazalana nabo, bengifuna uthando njena, kodwa ngathola okungaphezulu kwalo, kaze ngaphiwa negama elisha, yeah. Ngikuthandiwe. Nonke nina nikhona phakathi kwalo mzi washuba, igama elihle lenkosi, amen. Bantu baseGoqwane, besihleli nayo shuba, ingumuntu wenu kuyo yonke into eyenzekayo, behamba yonke into efuneka ihanjiwe yokuhlala apha kulo mzi wakowabo ebekuwo. Nanjengoba benihleli naye, niyazile uba kukhona iintlungu ezimdlayo, waphuma ezama uncedo. Ekuzameni kwakho uncedo ke, le uncedo alakwazi uba limenze uba maphinde aphakame, abe ulele namhlanje. Ngamazwi nje amancinci, kuba sisagqitha sisaya phambili, ndizawuthetha nomfowethu, ndizawuthetha noShuba, ndithetha noSiphiwo. Umfo fondini, ndisuka nawe eMthatha apho ubuphumle khona, ngoku ufikile kowenu umfo, apho ubuhleli khona, sihleli sonke nabantu balapha eGoqwane. Usegoqwane kowenu apho intlungu ziqale ukutyela khona. Silapha namhlanje, sithi hlala uphumle. Siza kuthatha ke mfo, njengobulapha ngoku, siza kuphinde sikuthathe sikuse kumzi kaMadlamini noKhuthu ukhatshini, intombi kaMazitshana. Sizawuhamba siye nawe eTikitiki apho wavela khona. Siyakuphindisela eTikitiki ngoku, kulapho indlu yakho ilungiswe khona, indlu yakho yokugqibela. Cela uphumle ngoxolo shuba, mfo Siphiwe. Thobela luthetha nawo uMatopana, inkosi. Axolo kancinci ke. Enye into kwangoku kwenzela uba singaphinde sibe simane sivula sivala. Umntu ngoku kubantu abarhala umbona bebehleli naye apha bangakhe bambona phambi bavale kwenzeka emveni kokwenziwa umthandazo siphinde sileqe. Abalambi, abanxanwa, abangubo bahlanjwayo, abalambi, abanxanwa, abangubo bahlanjwayo, abalambi, abanxanwa, abangubo bahlanjwayo, abalambi, abanxanwa, abangubo bahlanjwayo. Oh, amen, hallelujah. Inkosi yoxolo mayibe nayo. Nkosi yam. Inkonzo le ikhaya ayilawuli, inkosi ke uxolo mayibe nayo. Amen. Kwinto yonke ihamba emva kwekhaya, inkosi ke uxolo mayibe nayo. Ngoku sawuthatha elithuba utata ebesimcelile ozawusithandazela. Sawunikezela elo thuba, sawuthi iculo ivesi noma sibili. Bulelani kuye Yehova, Masibhale namuhla egameni loYise neloNyana neloMoya oyiNgcwele. Amen. Nkosi Thixo wethu, Thixo onenceba, nangeli xesha Nkosi ekuseni nje siyabulela Somandla, sibulela ububele bakho, sibulela uthando lwakho Thixo wethu. Usenzele inceba noko singenzanga kakuhle phambi kobuso bakho, kodwa wena ube nguThixo wethu nakulo mzuzu sikweli khaya Nkosi enenceba, khaya lakwaShuba Thixo namandla onke, khaya Somandla ebelihlala libiza wena Nkosi, likubiza lisekuxakekeni, likubiza lingekho kuxakekeni Thixo wezulu. Nangalo mzuzu ke Moya oyingcwele uhambele apha ngendlela ohambele ngayo Thixo namandla. Yiyo loo nto sibiza wena sisithi yihla Somandla ube nguThixo wethu Nkosi enenceba, ngokuba sihlala sikubiza imihla yonke, sihlala nawe imihla yonke Thixo wethu. Naku umkhonzi wakho uthe wambizela kuwe ngendlela othe wambizela ngayo. Xa Nkosi enenceba ebemane enyuka iintaba ngentaba, ewela imiwewe, ewela imifula ngemifula Thixo wethu, simana kumbona ngezomini Thixo wethu ehamba eyoshumayela ivangeli engcwele, eyothetha ngezwi lakho Thixo namandla. Lithe lafika ke Nkosi ixesha lokuba ngalo mzuzu naye aphumle. Thixo omkhulu kangakanana, siza kuwe ke Moya Oyingcwele, sisithi Thixo namandla, sicela wena ukuthi hamba phambi kwakho, ngoba Nkosi ebekwazi Thixo wezulu, ebekwazi ubunguThixo onenceba ngamaxesha onke, Thixo namandla amakhulu. Nanku Nkosi umntu wakho, siyathandaza Somandla, sithi uzuhambe naye endleleni, Thixo namandla onke, usigcine nathi, usilondoloze sisezawuphuma kule ndawo, ngoba sikho kule ndawo ngobungqina, Thixo wethu, ngoba singqina into yoba Nkosi ebehamba endleleni yobungcwela, esenza ubulungisa, eshumayela ivangeli engcwele, Thixo namandla amakhulu. Sizawuphuma ke Nkosi, sicela wena Thixo ukuze usikhokhele. Nazi inqwelo Somandla, ayibubo ubuchule bethu ukuba singahamba Nkosi, kodwa kufuneka sibize wena ibe nguwe osikhokhelayo, Thixo namandla ongenzi inceba ke Nkosi, phuma nathi ngoku nangona phakade, amen. Nobungcwalisa ibo bakho bude kube kunaphakade. Amen. Dumisa Yehova, igama likaYehova malidunyiswe, dumisana kuyise nakuYesu Nyana nakuye uMoya Oyingcwele, njengoba kunjalo kwasekuqaleni, kunjalo kwakunje, kuya kumana kuba njalo kude kube kunaphakade. Amen. Menze aphumle ngonaphakade, Nkosi, ukhanyisele ngokhanyiso olungapheliyo. Menze aphumle ngonaphakade, Nkosi, ukhanyisele ngokhanyiso olungacimiyo. Amen. Inkosi ke uxolo mayibe nani. Ingathi sisagqibile kwesi isiqwanaqana. Ndiyazi noba ikhona into eshiyekileyo bootata balapha ekhaya. Hayi tata, ayikho. Singaphumani. Obabolo yena, obani ngobabalo enasi, obani, obani, obani ngobabalo enasi, bizangalo, ambani ngobabalo enasi, bizangalo, ambani ngobabalo, obabalo enasi, bizangalo, ambani ngobabalo enasi, bizangalo. Mna ndikukuvuka, ndikubomi, okholwayo kum noba sefile akasoze afe. Udumisani kuyise nakuYesu Nyana nango yoMoya Oyingcwele. Asizanga nanto ukuze emhlabeni, sekuhleni uba singephumi nanto. Udumisani. Asizanga nanto ukuze emhlabeni. Kusekuhleni uba singephumi nanto. Udumisane kuyisena koYesu nyana nakoyomoya oyingcwele. Amaqhawe ngelevangeli elamaqhawe elamaqhawe elamaqhawe. Hayi, hayi.